өзүнө камтыган дыйканчылыкка мол болгон жаңы аталыштагы Дөбө Коргон айыл өкмөтүнө келдик. Бул айыл өкмөттө болгон жакшы иштерди силерге чагылдырып бермекчибиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. АТР болгондон кийин Нурабад жана Тепе Коргон айыл өкмөттөрү кошулуп, азыркы күндө Дөбө Коргон деп жаңы айыл өкмөт түзүлдү. Дөбө Коргон айыл өкмөтү Арман районунун эң чоң айыл өкмөттөрдөн бири болуп калды. Себеби аянты 17298 квадрат метр болду. Калктын саны 36253 адамга жетти 24 жылга карата. Кожолуктун саны 6608 кожолук болду. Ошондо саламаттык сактоо ишканалардан бир больница бар, оорукана. Анан 2 УДТ бар, и 6 ФАП, и 16 дарыкана бар. Билим берүү мекемелеринен 14 мектеп, и 15 бала бакча болуп түзүлдү да азыр, азыркы күндө. 2 маданият үйү и 4 китепкана болду. Арван районуна караштуу Дөбө Коргон айыл өкмөтүндө айрым жарандар жер маселеси боюнча облустук жетекчиликке жалпы айыл тургундарынын атынан арыз менен кайрылгандыктан эл бул адамга нааразычылыгын билдирип айыл өкмөт имаратына чогулушту. Жолугушууга район жетекчилигинен райондук ички иштер бөлүмү айыл өкмөт жетекчиси менен биргеликте бул ишти жеринен талкуулашты. Бул жердеги негизги маселе 20 жылдан бери калкка турак жай куруу үчүн жер берилбей жаткандыгы болуп эсептелет. Майрам хожини болса, ўтирган ери деган, арендага олтириб, қонжой соғарган болса. Нимага ўшаларни текширмаган? Мен Американи текширсам. Бори текширдим, 37 ер, 3 хожалик ўтирган. Бўлмайди, эртага битта ўғлим келади, Россиядан уйласин керак. Қара ким жавоб беради? Шу одамми? Борекани қишлоқда ҳамма таниди, танимаган одам йўқ. Бу одам Аллоҳ жазаласа жазалайт, башка эч ким эмас. Бу адам инсон вижданы жок адам. Битте оғлы бар, битте оғлы бар. Унга чек алды. Чек оғлын уйга сөйгөнө азыр көчөдө жашайт, чек сот. Биз банда кароо чыгарабыз азыр. Бу адамды Нурабадка чыгарып барабыз. Сабабы бизди кышлакка эч тешлеп бермейт. Ош облусунун Араван районундагы Дөбө Коргон айыл өкмөтүндө калктын саны өскөндүктөн улам балдарга орун жетишпей мектеп куруу көйгөйү жаралган. 2023 жылдын январь айында мектеп үчүн курулуш иштери башталып, 2024 жылы 13 февральда толугу менен курулуш иштери аяктап колдонууга берилген. Билим берүү министрлиги мектеп үчүн керектүү эмеректерди жеткирип, окуучулар үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Бул Зухрахан Розухунов атындагы номер 6 мектеп жалпы 103 кызматкер эмгектенет. Жаңы курулган кошумча имарат 200 балага ылайыкташкан. Бүгүнкү күндө бул имаратта жогорку класстын окуучулары билим алып келет. Жалпы 1377 окуучу билим алат. 23 жылда өзүбүздүн күчүбүз менен элди үйүштүрүп, айыл өкмөтүнөн 3 миллион акча бөлдүк. Элди үйүштүрүп, калганына Ош облусунун өнүктүрүү фондуна кайрылып, проектибиз өттүлө, бияктан 8 миллиондон ашык алардын жардамы менен общий сметалы баасы 23 миллион сомдук болгон мектепти, 200 орундук мектепти өзүбүз күчүбүз менен курдук. Анан азыркы күндө толугу менен бүткөрүлүп, Билим берүү министрлигинен мектебибизге баягы мебелдери келди, келип азыр мына март айынан баштап толук балдарды көчүрүп койдук, 200 бала ушул мектепке көчүп окуп атат. Мындан сырткары Лангер айылына 500 метр жерге асфальт бастык. Асфальтты 1 миллион 200 айыл өкмөттүн бюджетинен
Қалған 2 миллион 600-ні республикалық бюджеттен байғы демберінші гранттан ұту алып, ошын менен азыр оты жолдар жаман болып кеттілер, шо жолды оңдап, түздеп, азыр күнде асфальт басып тегіздеп қойдық. Дөбі қорған айлы өкмөті ел диқаншылық менен алектенгені үшін основной кереше бұлағы диқаншылықтан. Бүлкі жылға құда қаласа, азыр дәрден отауыз дөбі қорған айлыны ұшы мұрдағы центріні, бұр-бұрды көчесіні жарытқыштарды орын отып, елге кішіне босаймында шарттан жақшырту мақсатында еш жүргіз отауыз. Азыр ұжы светтерді орын отышты баштадық. Тез күндерді ешке түшіріп, жағы қойауыз. Бұндан сылқары ұшы Тепі қорған айлыны, центріні тротуар қылатырған іштерді баштағанымыз. Тротуар басауыз, жүрі басыш бастал бір 200 метрге баштап қойғанымыз. Азырдағы шоу іштері ұлантылады. 56-ші жарлық бойынша дағы байғы қызыл сызыққа шығып кеткен дүкендер, сода үнмелері бар кен. Ошыларға азыр ескертуларды беріп, шыларды қайра қызыл сызықтан алдыртып, жүрі іштерді азыр ескертуларды бере баштадық. Анан жүрі бұздырып, тазалап, жолдарды кеңейту іштерін жүргіземіз. Бұл әлі үкіметті ақырғы 3-4 жылды ішіде болған іштерді айтып, адағы жет болмайды. 20-30 жылды болған іштер болып кетті. Бұны менің белгісі. Жолдарды аспалттаған айтпайсыз ба? Түз аспалттанып. Аспалттың, айвай, бешері өзі барып тұр, аспалттың сапатын тексереді. Көріп. Аспалт болды. Бардық, пашты, бардық көшелер түнгі жартықыштарымен қамсыз алған. Кешесі түнде жүрсеңіз бұл жерлерді. Бұл шағыр мекен, айыр мекен деп айырмасы таппайсында. Ошанда елдердің болған ішемінің күшейі батырады азыр. Ошандан, оша себептен қосылған тепе қорғандықтарды баяғы шу Шамшидин Дауранбектен айыл өкіметтің басшысы болғандан сүйіріші батырады. Қошынлар. Ош облысының Араван районына қарашты жаңа талыштағы дөве қорғон айлы үкметінің жалпаянты 17298 квадраты метрді түзет. Елдің басымды бөлігі дейқаншылық менен әлектенеді. Араван районында картошка, пияз, капусталар бірінші жетіштірілгендіктен Ош облысының жалпелі Қырғызстандың бардық аймақтарын қамсыз қылып келішеді. Аны менен чектелбесте Москва, Қазақстан мемлекеттеріне да экспорт болады. Сіздер жоғырыда көрген жақшы саамалықтар дөбе қорғон айыл өкмөтінің қылған іш әрекеттері. Сіздерге бүгін дөбе қорғон айыл өкмөтінде болған жақшы саамалықтарды чагылдырып бердік. Кейінгі эфирлерде көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.